Thu me go bhinnéis gin céadúir do gur hetar cead bliana chuin agus bhain mé an taine bheits sa gahar sin mar necha mé léidiríomh hena gan lúisteán ó láraí na tad feicáilach báide go sús an ús na canál an tamar fad agus níor na tornas an héis go tornas in deal na báide agus mar sin nach ní an torn céine sa bheith i gahar eile agus chu sé began i gcuimna go tam níl an áran agus na báide teachtasteach i géibh agus tíine go lenta peice gur bhád is mó daoine bhígals na báid seo ná mar bheith an áran an úr sin ach heninn síl sin lom bhín an seastasteach an mád agus go dáit eile agus stoppa agus teachtar éis go leisteach ar bhád eile agus go bháil ríis mar. Bhí an sé me léthreachta bhí mé an bheag mar bhí oncolm bhí sin bháistir scoile agus fu sé bás óg agus fágal chus leabhar sa teach aganine agus bhí go leir go Dickens agus na classici sin ar fad sa teach agus bhí mé léomhar an cinál sin bhí mé bhéidir gemlín na díos agus leabhar eile tá sé lúte sa leabhar seo i gCóngar i ggéin na leabhar scríomh Dan Breen agus Tom Barry agus na daon sin faoin na triblóidí an éireann ag harta 1920 agus mar sin bhí sé tin léite agam mar a bhí me go gemlín díos agus bhain mé an chora siad ar bhealach mé mar lína chur méisteach i méil ceachta sa leabhar seo gur faríon nach bhfuil tiile dúchráin le marú is agan dúirs mé héine sin le hegus mó áúháin mar bhí me cotóca leis an rud a bhíosúlaach sin cé gur níos dearna mo híann sin dumpa me go thomlan na an aréigen agus mar choras políocht agus mar sin. Bhfuil bhiltá beidir mór béile níos mó béile na Gaeilge man sin ach fuair mé rinsbheith leabhar ar bhí sladmharg ag Chlár connachta go leabhar a tháinig isteachas stoigar ó muinteoir dhéagart agus mar sin fuair mé rinsbheith gan na leabhar a scríomhas na 60 agus na 70 agus bhí chuideach go bléite go mniuir bhí me manút sé rud i beidir le Brendan ó Devlin agus ach dá mé léamh chuid gan úda sin agus is le dearnas dá mé léamh rud faoi raftarí an file muoch eile agus chach go leir go híad an gan na Gailge mar tá déanta go méon agus ceapan go roionnta rud go duine bhí beobacht agus gan éfad na súl go bhfuil a chud scríbhne tú mé an daoine hééis complicéad blian. Is fearm thuairscéir scríomh ceapan ná aon bhd eile mar bíon háimeag duine gompar de fiúin le gearcéil nó éon cinál scríbhnáirt eile tá háimeag tá tú an rud chu se a scéil beidir nach man go ddíireach leis ach rud a henne leit faoi áit cinál sin gan ní tú aber gearcéil bhacht na ddíú beag na gohéile go thomlan ar an níomhacht tá sa scéil agus drama beagán mar sin freisin nach sin uorscéil tú an scuile sin saolaíocht agus híomh go taobh agus beidir nach man go ddíireach leis an scéil a choirbéach annach just gur chuidirn sé le atmosfér an scéil agus mar sin. Tá mé hééis cean an chuidir smóga ceanna scríbhne se le gábhí agus sin rud rinne mé fogbe faoi beidir 1000 focail an éon le scríomh ar feadh 60 ó 70 lá agus mar sin agus sin bíonn háartar 60-70 in gachúorscéil so mairinne duna méid sin na chuir le chéile achas maitham an scéal scríomh an bun scéal a scríomh a thús go deireadh ar ghaoi sin mar an sin tá leananachas níos fearr sa scéal recadm agus ach sin beidir bhacha mé sé bhéile nó 3 bhí agus an brenn mé réisteir agus feice mé cin gom bhéir agus. Bhil is fearr an bhéile agam ná an Gaeilge mar is le béle tóga mé
ach I gnám ceanna mé pléile goide le rascóir blion nó me go ina sí agus in ismeán a dosa agus heapan go gur an gréidin ó bheith scríomh deanga nach I de héteanga chuann sé cinál smach nó disciplín ar ghine agus gur go tú géir go gahan rud a hiiscin tú hain so le gur tú ar fápéir nó heapan feicim nó chéanana díobh seanmaracht na rud mar sin gur níl bhíonn sé níos teile ar bhealachan rud a scríbann tú nach hanga luchas mar gahan tú díú níos fearcan ar cryptatórá agus mar sin agus hena riomhlam an rud dúirt John Millington Singh faoine chu scríomh ná tain ar bhain sé úsá just agus gácail nach thula sé méil na naine agus sin an tróir bhíon agam sa cinna gan a bheith có soléite agus go scríomta agus is féidir le níd fágam an liseocht mór trúm ag daine agus smáil bheith an go fad is féidir scéal tar soléite agus teiscin nach scríomh. Well, den do scríomh nach sta gur sin cóla chuan nó just sé síos agus pí a scríomh gach lá mas féidir ob agus fiúáin mat an pí a papéir fála nó an nainneagar an riomhar nach tad na fécinn tú go sean a bic a scríomh tú in an lá sin tosaí ruding hin séir agus tu ruding hin jazz sin a se go trónna a sin go trónna bei rud agus beidir bhíon rud a sfear a scríomh tú riomh sé mar chun sé began in brú beidir ar an saolaíocht agus ar an ach níor thosaíonn denna gandul teagam rud a gint. Ní don go mé íireachtar riomh bheith conspóide ach ag gnám cinna tan bhí réint conspóide bhaint le mar híl cin héin agus tháinig mé in níos na seacadí detarrá agus bhí go leor conspóide bhaint san stíl nóir sin agus agóidíocht agus ceartta sé bhéalta America agus dúscartéan agus an cinál sin rud agus bhain an cinál sin legan amachar an síl henne sé riomhdom cinna go bhhétar beidir an córas a bhí an na ceistú agus seasta hógeal fi rud áirí agus mar sin.